J'aimerais bien, Ḥasan Aḥris, ad tfehmeḍ ciṭuḥ taqbaylit. J'aimerais bien, Takfarinas, ad tfehmeḍ ciṭuḥ taqbaylit. J'aimerais bien ad tecbum Lmulud Zeddak, ad tecbum Meɛtub Lwennas, Aɛellawa, Aɛeṣma. A d taqbaylit i ken-yessawḍen ar wannect-agi. Mačči d kečč i yessawḍen iman-ik ad teṭṭfeḍ Zenith. D Leqbayel i k-yessawḍen, d taqbaylit. Mačči d Leqbayel, d taqbaylit i k-yessawḍen ar wannect-agi. Ur ttruḥun ara Iṛumyen ad k-ferrǧen. Ur ttruḥun ara Izzayriyen ad k-ferrǧen. Ur ttruḥun ara Waɛraben neɣ inselmen ad k-ferrǧen. Inselmen, d'ailleurs, d leḥram ad tɣenniḍ. Uɣalet-d ar ubrid-a. A Lewnis Ayt Mengellat, d Leqbayel i k-yessawḍen akka telliḍ. Tɣunzaḍ drapeau umaziɣ.